Ég veit hvað við gerum. Við leysum málið. Við verðum að fylla graskjörið áður en draugurinn tekur hrekkjavöku nammið. Í röfku! Við leysum málið. Komið. Velkomin um borð. Spennið beltin. Undirbúið flugtak. Það þarf ofur kraft í þetta flugtak. Pam, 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 pam. Rún er að slá. Eins er að slá. Anni er að slá. En við þurfum enn meiri kraft. Hendur á hné og sláu létt. Pam, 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 pam. Hraðar. Pam, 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 pam. Eins hátt og þið getið og segið flugtak! Flugtak! Jahú! Áfram svo rukka!